Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Proverbs 13:20. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Walking with God was written by Dave Branon and read by Stephen Tabor. Galatians chapter 5, verses 7 through 10. You were running a good race. Who cut in on you to keep you from obeying the truth? That kind of persuasion does not come from the one who calls you. A little yeast works through the whole batch of dough. I am confident in the Lord that you will take no other view. The one who is throwing you into confusion, whoever that may be, will have to pay the penalty. Walking with God, written by Dave Branon. It was Tuesday at the gym, so the people walking around the track were supposed to go clockwise. The first walkers my wife joined were doing that. But then another person walked onto the track going counterclockwise. A couple of her friends joined her, and then another. Suddenly, there was chaos on the track, and it took a few minutes to restore order. While the wrong way walkers intended no harm, I couldn't help but think about the power of influence. One person headed the wrong way leads to another, and on it goes. It's a bit like Proverbs 13:20, which says, "Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm." Following the lead of a person going the wrong way leads to trouble. In Galatians 5, Paul explains how such a mistake can halt our spiritual progress. "You were running a good race," he says. "Who cut in on you to keep you from obeying the truth? That kind of persuasion does not come from the one who calls you." God, who desires obedience, never leads us away from the truth and into confusion. But those who oppose his truth can hamper our spiritual walk by redirecting us from him. God wants to be our guide. When we walk with him, we'll never wander in the wrong direction. Let's pray. Heavenly Father, help us to walk closely with you and follow only your lead. Guard our steps from the influence of anything or anyone that would pull us away from your truth. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what situations are you allowing someone to lead you away from God? What can you do to change your course? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai. Betok el chad a diak lodengei e kmal betok el stoa er Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er Belau a menga er ngii a cabbage. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cabbage, a cabbage a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a cabbage a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel me ngar er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oterul er a betok el stoa er Oreor. E aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cauliflower, a cauliflower a longa redil, cauliflower el iasai a longa redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil mla mo koa er kim el mo er bab, e bo blechoel menga cauliflower, E ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges tia el kedeb el uleklatk el kirel a yasai el broccoli me a daikong me a cabbage me a cauliflower. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a request for proposals notice from November 26th through December 18th, 2025, from the Palau Visitors Authority. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau is soliciting proposals from qualified contractors to provide the following service for fiscal year 2026. Marketing and Public Relations Agency for Japan. The specifications with the description of work, evaluation criteria, and all other requirements are available at the PVA office, and copies can be requested in person or via email to chloe@pristine.pw. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide cleaning services to the Ministry of Health and Human Services, Central Community Health Center, and the other community health centers. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Community Health Centers Program H80CS02467 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 17th, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-07. Public notice is from December 2nd, 2025 through December 16th, 2025. Bidding period will be from December 17th, 2025 through December 31st, 2025. Proposals opening is January 2nd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. The Land Court of the National Judiciary, Republic of Palau, located in Teliu Hamlet, Peleliu State, N149R23, and shown cadastral plat number 149R01. Ngiudel clan represented by Renguruel Herman Omelau, Talobad Eunice Oilou, petitioner. Notice is hereby given that the Ngiudel clan, represented by Renguruchel Herman Omelau and Talobad Eunice Oilouch, has requested that the certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngiudel Clan, represented by Renguruchel Herman Omelau and the Talobad Eunice Oilouch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court, so anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 16, 2025, or such objection may be forever barred. Date, November 11, 2025. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. A ta el uaisei tia subed el oltobed er ngii a Land Court, me a le uaisei tia subed el mo er a buai el kmo kmo a Ngiudel Clan el omtechei er ngii a Renguruchel Herman Omelau me a Talobad el Eunice Oilouch a mla rullii a ongtir el oltobed er a certificate of title el kirel a mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el loidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el loidel a chutem, a kmal kirel el file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court er a diak el bo lemeoud er a 16 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er chelecha el rak. A lebo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel lultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge, date November 11, 2025. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054R02. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang el Rani Rdechor, me a Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el tobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Rani Rdechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Rani Rdechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherirt, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 109R24 and 109R25, 109R26 and 109R27, 109R28 and 109R29. Notice is hereby given that Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang el Mechad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang el Mechad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngetecherirt el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral cadastral lot number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo Ngirirs Clan, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai me a Turangel Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral lot number 087R7, 087R28, R26, R22. Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangel Mechad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangel Mechad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengudellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau me a Ngirirs Florentina Nganangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai me a Turangel Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ted Singich Sato, Bedul Okada Techitong, Ucherengos Henry Ewatel, Remechesengel Isau Sato, Ubedei Valentino Kloulchad, Iechadrarou Kerai Mariur, Miseral G. Melaiong, Debedebek Esebei, Samuel Desel, Iechadrading Abraham Osima, me a Aet Temong, el mesubed er a rechedemam el ngar er a Ngcheangel, me a rechad me a rengalek er a Belaiechur, me a Delkong, me a Chesel, me a rokui el dekauchad el ngar er a Babeldaob, me a Eouldaob, me a Oreor, me a Beliliou, me a Ngeaur, er a secherel a Dirrakolbas Ramona Kokits, el mlo smecher er a Nebraska er se er a Tuesday, November 25, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a dirk ngar er a Merikel, e a rechedad me a rengalek el ngar sei a kmo a kemeldiil a mo er ngii er a Sabadong el December 13, 2025, el di mo er ngii er a Nebraska er a Merikel. Me kemam el tela el rubak a olengit er a rebek el dekauchad me bo dekaingeseu er a chimo el sens el ngosuterir tirka el bebil er kid. Me tirke el mo sebechir, di debo er a blil a Bedul Okada Techitong er a medal a Ii er a Oreor er a Sunday, December 7, 2025, er a 4 el klok, 4 PM, er a ieta sils. E betok a chelsang me a tereter, me ng dirrek el sebechiu el di ngmai a ulengesuiu el msang a Martha T. Kasuma, a dengua er ngii a 775-2100. Kom kmal mesulang, signed, Bedul Okada Techitong, Miseral G. Melaiong. Osisiu el subed er a kodellel a mle Dirrakolbas Ramona Kokichi, el mlo smecher er a 25 el kebesengil a ongteruich me a ta el buil er a beluu er a Nebraska, USA, November 25, 2025. Ngika el mechas a di mo mengemeldiil er a beluu er a Nebraska er a ongteruich me a ongeru el buil er a 13 el kebesengil el ngii a Sabadong el sils, December 13, 2025. Ngak el Miseral Ideb Melaiong me a Obekuk er a Mechaet Temong Ideb a mesubed er kemiu el chedemam er a beluu er a Ngcheangel me a tokubets el ongit a mo er a Obakerusong Teruo Tiokai me a mechas el chuodel chad Harumi Tiokai, mosubed er a rebebil er kemiu me tirke el sebechir le mei me dekaingeseu. A Ngerchelong e a Mamang Ocherul Renguul a mechitechut me di le mei a ngelekem er a Ngiroitoluk Mike Renguul me a Ngiraureked Jack Renguul Mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a mo er a Bedul Douglas Markub er a beluu er a Ngeremlengui, me msbedii a ochedam er a Lorraine France, me tirke el mo mededaes el mei me dekaingeseu. Ileakl el ongit a mo er a Rebelkuul Felix Osilek er a beluu er a Ngatpang, mosubed er a ruchellem me tirke el mo mededaes el mei me dekaingeseu, me kau el Bansurt Ngirngotel, mei kau me a ruchellem me dekaingeseu. Ngerubesang er a beluu er a Melekeok, e a ongit a mo er a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Mechaseldir Rutenglii, mosubed er a telungalek er a dok, e mei me mngesukak. A beluu er a Ngchesar, e ngak el Miseral Ideb Melaiong, me a Mechaet Temong Ideb, a mesubed er kau el Rechebkau Cecilil Eldebechel, me a Dominic Marcel. Tokubets el sbedek, ngak el Miseral Ideb, me a Mechaet Temong, a mo er tirke el chedal a demam er a Ideb, mei me dechachelim e dekaingeseu er a chimo el sens el olengeseu er tirka el ngelekel a mle Dirrakolbas Ramona Kokichi. Basio Medalai er a blil a Bedul Okada Techitong. Sils a Sunday, December 7, 2025, e a taem a 4 el klok, 4 PM. Signed, Miseral Ideb Melaiong. Subed er a kemeldilel a Herman Mans Francisco. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Rideb Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl me a Desbedall, el kmo ta er kid er a Herman Francisco el ngelekel a Francisco Belesoch me a Klerang Francisco, a mlo smecher er se er a November 24, 2025, me a bedengil a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a kemeldilel er a December 11, 2025, el ongeua el ureor, Thursday. Kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 AM er a tutau el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngchesar. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruker Jose Yao, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Rorbo Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngeang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Ruad Paulina Skang me a remerengel, Henry Euatel, Meribal Euatel, Chen Euatel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Obak Lorenzo Ngiramolau me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina, Rtrui Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrametauii Warang Ulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Iechad er a Klubed Hito Renguul, Mary Rechirei, Nancy Renguul, me a remerengel, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Deskim Tuti, me a Iris Tuti, Oteot Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola D. Sengebau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Erina, Marciana me a Haruich Telmetang, Yusim Sato me a Hatsko Sato me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tinai Tarkong, Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singewo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Jesse Tarkong me a Osmond Tarkong, Sandra Tarkong, Ngirablau Sambal, Patrick Aribuk me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Bedul er Chelkang a Wilhelm Remoket, me a Ebil er Chelkang el Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Sandra Tulmau me a Temal Kloulechad, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Albina Timarong me a Faustina Armaruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbedel a Ngiraubisiur Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Gerald Ringang, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngirabrak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Dangel Ruluked me a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Irrai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a rengelekel a Ionat Renguul, er a Christina Arsenio, me a Georgia Renguul, me a Rachel Makassar. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbedel a Dirruldak Ochob Ketingir Aked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, Sekeuang Steven Kiota, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Lester Ruur. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang el kmo lemei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mo er a Sie Orak me a Basilia Skeras, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ngesbedel a Louch Dilsebsis, Edelach Roman Ridep, mosubed er a rechad me a rengalek, Mercy Sims me a rebebil er ngii, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el mdung a ngklir a bo lsebechel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Tia subed el oltobed er ngii a Kangich Suchau me a Uodelchad Satski Florencio me a Mark Mabel er a kebliil er a Sechedui er a Teliu er a Beliliou el mesubed er a rokui el chederir er a kemeldiil el cheldecheduch er a ta er kid er a Ngeleked er a Herman Francisco el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, el ongeteruich me a ta el kebesengil ongeteruich me a ongeru el buil, December 11, 2025. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el omuchel er a 9 AM er a tutau el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a Ngchesar. Aki mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu me mei me dechelim e dekedmeklii tia el chelsengul ngka el ta er kid er a Herman Francisco. Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Butelbai Frank Malsol, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngaraard aki mesubed er a Redor a Iterir Yutaka Mengloi, Odaol Mitsuhide Subris, Koel Dulei Subris, me a Ebil er a Merong Stomina Ruo, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Airai aki mesubed er a Edna Ikertang Raymond, Elizabeth Ikertang, Omikol Ikertang, Carol Ngiraidis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngeremlengui aki mesubed er a Siles Ngiralulk me a Apolonia Siprit, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngiwal aki mesubed er a Ngirudil Benito Obak, me a Dirudil Doris Mad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Oreor aki mesubed er a Iechad er a Chemai Eliaiob, Uchelbil er a Kumer er a Sekundina Asuma, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngirudil Benito Obak me a Dirudil Doris Mad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Francis Mear me a Obechou Linda Adachi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Maria Otto, mosubed er a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iechad Ito Ngirabekuu, er a Kaduin Ito, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Pota Ridep, mosubed er a rebebil er kau. Ngeskesuk Abraham Ngiruios, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Rosario Skilang, Morimats Kingsio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Mark Mabel me a Nobuko Belaluk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Lou a Jackson Ngiraingas, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Herman Aling me a Kathy Francisco, mosubed er a rengelekel a Kintol me a Mechucheu me a Kembo Kenti. Mercy Isaol, mosubed er a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iechad Rimirch er a Kemel, er a Robinson Rimirch, mosubed er a rebebil er kau. Sorang Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Beliliou aki mesubed er a Kemi Oyama, Sinia Miyoki, Ingol me a Harusi Ngiraked, Elma er a Kemel, Teigo Florencio, Una Richard, Barbino er a Kemel, Masali er a Kemel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Ed Mabel, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Ngeaur er a Admeseb Jesus Setsuo, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrasechesong Pascuana Tellei me a Helen Yamada, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu, e desa tia el chelsengul ngka el ta er kid. Tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, le ng klemengetel a subed a uchul, a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid er a Herman Francisco el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Kangich Suchau. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Herman Francisco, el ngelekel a Saito Baudong, el mlo smecher er se er a lluich me a eua el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 24, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, December 11, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai, er a 9:30 er a tutau e mo medakl er a Ngerngesang er a Ngchesar. Me a Melekeok aki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, me a Iluaiti Linda Temol, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrei Kotaro, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E Oreor aki mesubed er a Rangem me a Uodelchad Elsie Adolf, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Toshie Kelderman, me a Enita Etpison, moutekangel kasbesubed e mei me dekaingeseu. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirabaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Herman Francisco el ngelekel a Saito Baudong, el mlo smecher er se er a lluich me a eua el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 24, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, Thursday, December 11, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 tutau, e mo mo medakl er a Ngerngesang er a Ngchesar. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei Osiar Spis, me a Reteluchel Sofia Skilang, mo outekangel el mesubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard aki mesubed er kau el Dwayne Tochi, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Nana Ongalibang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Akwon, mo subed er a rengelekel a Hermina e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix, mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabeth Takataro, mo subed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Pauline Telames, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal aki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb Mistika Olkeriil, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Lochol, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, mo outekangel mesubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. E a Melekeok aki mesubed er kau el Bechekeldil Akimi Thomas, Ngiraingas Biliani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikichad Jeff Thomas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oktol me a Stella Oktol Tellei, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi me a Besi Tosi Melairei, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar aki mesubed er kau el Bautista Rechelluul me a Helmer Rechelluul, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Deborah Isaac, Inglor Melaitau me a Isebong Saito, mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirratngerur Koreti Wasisang, msbedeterir a rengelekel a Hitora e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madraskesuk el Gabriel Wasisang, el mei er a ngelekem er a Pamela me a Carlslo Wasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel er a Melissa me a Ralph Sudo, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Rabin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Basalai, mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch el Chiruman Ngirmang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai aki mesubed er kau el Ungil el Lorar Ngiil, Remengesau Dave Orrukem, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Gloriana Ngata, Benita Mibuk, me a rengelekem er a Brigida Sidoi, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Alfonsa Kadiasang, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kubarii Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau aki mesubed er kau el Orrukem, me a Iuong, me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Elbil el Governor Ilolang R. Vogt, me a Ucherutechei Faik el Belau, mo outekangel mesubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang, me a Lolita Gibbons, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirrucheraol el Timothy Albert, Junior Albert, me a Carla Peloi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabrina Ngirucherong Osilek, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, er a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Herman Francisco a mo er a Obaklechol Batros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltachab Carmen Kib, me a Ribak Agnes Markungael, mo outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el mdung a ngklir tia el subed a mo outekangel mei me dechelim er tia el chelebuul e a bo lak el sebechiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Petrus Itelmong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil, Dirraiechar Rebecca Rengiil. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoech Miss Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Dirrariang Deborah Saito Baudong, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongteruich me a ta el buil, November 16, 2025. A kemeldiil a mla moterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 er a tutau el mo sueleb, e mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok el ta el sikang, e mo medakl er a Techobei. Me a Melekeok, aki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius, me a Luaiti Linda Temol, me moutekangel mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechacheliu. a chelim er tia el chelebuul. E a Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Ignacio Anastasio, me a Dirrebis Madrei Kotaro, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Iroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideko, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor, aki mesubed er a Rangem me a Uodelchad Elsie Adolf, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Sbesungel Masao Bedor, Oderai Tosie Kelderman, me a Enita Etpison, me moutekangel el kasbesubed e mei me dekaingeseu. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Petrus Itelmong, Timothy Albert, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngirarmoe Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, el mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ong-11 el buil, November 16, 2025. A kemeldiil a mla moterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a Irrai er a 9:30 er a tutau, el mo sueleb e mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, el kalsikang e mo medakl er a Techobei. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei Osiar Spis, me a Reteluchel Sofia Skilang, me moutekangel el mesubed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard, aki mesubed er kau el Dwayne Totsi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Nana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Aguon, me mosubed er a rengelekel a Hermina e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix, mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabet Takataro, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Pauline Tellames, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal, aki dirrek el mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb Mistika Olkeriil, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Llecholch, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, me moutekangel el mesubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. E a Melekeok, aki mesubed er kau el Bechekeldil Akemi Thomas, Ngiraingas Viliani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikichad Jeff Thomas, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oketol, me a Stella Oketol Tellei, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi, me a Bessie Tosi Melairei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar, aki mesubed er kau el Bautista Rechelluul, me a Helmer Rechelluul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Deborah Isaac, Inglor Melaitau, me a Isebong Saito, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau, Dirratngerur Koreti Wasisang, me msbedeterir a rengelekel a Hitora, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madraskesuk, el Gabriel Wasisang, me le mei a ngelekem er a Pamela me a Carlos Wasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel, er a Melissa, me a Ralph Sudo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane, er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei, er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Robin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Basechelai, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, el Tsurumang Ngirmang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Irrai, aki mesubed er kau el Ungil Lora Rengiil, Remengesau Dave Orrukem, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Gloria Nakata, Benita Mibuk, me a rengelekem, me a Brigida Sidoi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Alfonsa Kadiasang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kubari Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau aki mesubed er kau el Orrukem, me a Iuong, me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, Uchelbil el Governor Ilolang R. Vogt, me a Uchelrutechei Faik Uchelbelau, me moutekangel mesubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang, me a Lolita Gibbons, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirucheraol el Timothy Albert, Junior Albert, me a Carla Pelloi, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabrina Ngirucherong Osilek, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, el Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Tiraiechar Rebecca Rengiil a mo er a Obak el Chol Batros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltechab Carmen Kib, me a Ribak Agnes Markungael, me moutekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul, e a bo lak el sebechiu e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Petrus Itelmong. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Rebecca Elbelau Rengiil, el ngelekel a mle Bechekeldil Dirremasech Lamal Elbelau, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday el December 12, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb, e tuobed el mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, el ta el sikang, e mochu er a ked er a Techobei. Me a le uaisei, e a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldilel ngika el ta er kid. Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Osikellil Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerngel, er a Keturang Greta Titerngel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Bas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Brengiei Elbelau Ongino, Ur Elbelau, Sheldon Elbelau, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trustee Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Makreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, mei me dekaingeseu. Dirrek el kmal sbadel a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Madra Sibeklii Johnson Demei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Viviano Mad, Tami Ngiraulau, Ima Ngiraulau, Joyce Telau, Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desul Francis Lieb, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Madraiou Kalin Joseph, me a rebebil er ngii, er tia el kemeldilel a Rebecca Elbelau Rengiil, el ngelekel a Dirremasech Lemal Elbelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraingas, el Uchel Makreos, er a Uodelchad Ilong Marsil, Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, Deborah Sebalt, Ngetibuchel Uchel Makreos, me a Ukong Nakamura, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngchesar, aki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lily Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeruikl er a blai er a Omngiil, aki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rengelekem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirrechetet Blanda Rdiall, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech me a rebebil er kau me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Chelidechedong Pedro Mereb, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii Alfonsa Pintorio, me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techuu Oib, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ungiil Rengiil, me Sebab Marino, me a Secheangel Semdiu Rechirei, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengereblunt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Rebecca Elbelau Rengiil. A Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Pratchard Ngiralmau, me a Ruby Brel, me a Valerie Mabel, me a Jackie Elbelau Masang. Aki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Sato Rdiall, Senopia Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, Keobel Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Chelidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A tokubets el sbedek, ngak el Ngiraingas Diliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, me mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Kuyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol Moded, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul, me mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir. E mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Rebecca Elbelau Rengiil el dibus er a delongeled. Ng klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, me kede di kelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Signed, Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak er a Mengellang Ronald Redechor, Obak er a Meyuns Jack Ngirngesang, Aderkeroi Teruo Nobuo, Ngeskesuk J. Okada, el mesubed er a rechedemam er a Eouldaob me a Oreor, el kmo a ngelekel a Lati Villanueva, Peter Pira Villanueva, a mlo smecher er a Guam er se er a November 30, 2025, e mla moterekokl a kemeldilel el di mo er ngii er a Guam er a December 10, 2025, el Wednesday. Me a omerael el mo er a kemeldilel ngka el ta er kid er a Peter Pira Villanueva, el di mo er ngii er a Guam a mo Sunday, November 7, 2025. Me a le uaisei e aki olengit e mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a ulengesuem me a bleketelem a di mo outekangel el mo er a blil a Bilung er a Meyuns Takako Masaharu er a uchei er a December 7, 2025. Ngchesar, aki mesubed er a Pikola Harusi me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er kau er Isong Dennis Ngirariang, Renguul Susi Harusi Nginasuei, me a Susan Harusi Merrill, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Aiko King Skei, me a rengelekem er a Daisy King Fatovic, Carmen King Otei, me a Bilung er a Meyuns Takako Masaharu, me a rengelekem er a Psis Masaharu, Linda Masaharu, Peredo, Sherwin Masaharu, Lilian Masaharu, Demirer Masaharu Tmetuchl, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Regina O. Tsuneo, me a rengelekem me a rebebil er kau, Sabeth Bears me a rengelekem, Doreen Derdechor, Hazel Derdechor, Ingrid King Dideb, Ola Ngiraked, Monalisa Manabat Ngiromlei, Emilu Manabat Kiota, Ofelia Manabat Miyashita, me a Lineth Iruul, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a ngelekel a mle Bilung er a Meyuns Rosania Koichi, er a Dilkokok Rufina Tatingal, mkasbesubed er kau me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Francis James Obak, rengelekel a Hens me a Heng Kederbai, er a Delaila Francisco, Merikel Francisco, Lavi Alfonso, Ueriang Derbai Wali, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sarita Albino, me a Ngikleb Ngiraitau Nick Ngual, mkasbesubed el ochad, ongalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Natalie Matsuoka, me a Lori Matsuoka, Janet Tewid, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obirir Julita Belibei, me a Kiru Martin Ito, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Madrachelilai Leori Ngiramuai, Solomon King, Keilor Dechor, Stais Dechor, Haimin Dechor, Jesse Ngiraboi me a rengelekem, Ling Inabo, Metelab Poland Masaharu, Kenneth Smau, Einer Kebekol, Kenny Mers, Jackie Okada, Al Pacino Okada, rengelekel a Chederkeroi Teruo Nobuo, er a Lomisang me a Ruchedam, Ngirakidel Joe Ngiramur, Daski Ngiramur, Kent Ngiramur, Jeffrey Rechetuker me a rebebil er kau. Dirrek el sbedam a mo er a rengelekel a Dirrengas a Meseral Gabriel, er a Marino Gabriel, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a Ongetruich Dilores Kebekol, Rimu Husimi Nobuo, Jane Nobuo, Kayoko Iruul, Yosko Ngiraked, Norita Edburg, Gregoria Obuokl, Ngiraked Brown, Ngirur Jani, Aileen Moto Kintol, Janice Ngiraked Edward, Kins Kangich, Kandi Kangich Ucherkemur, Kani Kangich Matsutaro, Narit Rebong, Leilani Kokoi Ngiraked Rebong, Didi Blunt Reed, Didi El Kangich, Brenda Okada, Chin Okada, Bernie Ngiraked, Chastity Ngiraked, Blunt Arurang Hens, Idelad Eriko Maliangd, Telel Shangeldeb, Harlan Nicholas, Shari Nicholas, me a Leroy Frano. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirakid el Martha Ngiramur, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Joe Ngertuu Nobuo, Dan Harusi, Luis Ngiraked, Rikis Aichi, Norval Jose, Louis Ngiraked, Jeffrey Tellei, Jason Bsukel Ngiraked, Idasiar Lester Ngirameked, Maika Nobuo, Eldukl Kuachelin, Winnie Arurang, Joel Okada, Columbus Kuachelin, Morgan Matsuoka, Kasino Robat me a Ruchedam, Kalingo Kangich me a Grandi Ngirabiol. Obkal me a Mira. Aki dirrek el mesubed er kau el Uchelbil Monica Ichiro, mosubed er a rebebil er kau e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Me aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Wenti er a Sadako Smau, me a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Miss Itpik er a Governor Ucheldikes Natus Miss, Ucheldeseng Flavin Miss, Richard Miss, Shana Miss, Evelyn Miss, Judy Matthew, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e tirke el chedemam el mlo diak el mdung a ngklir el kmo mekngit a rengmiu, e aki melatk e medengei el kmo omrenges e ng diak mo kora lotkemam er tia el chelebuul. Me a da Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak er a Mengellang Ronald Rudor, me a Obak er a Meyuns Jack Ngirengesang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Idasiar Lester Ngirameked, me a Ngikleb Ngiratau Inik Ngual, me a Metilab Poland Masaharu, el mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo ngelekel a Lati Iechad Villanueva, er a Peter Pira Villanueva, a mlo smecher er a Guam er se er a November 30, 2025, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el di mo er ngii er a Guam er a December 10, 2025, el Wednesday. Me a omerael el mo er a kemeldilel ngka el ta er kid er a Peter Pira Villanueva a mla mo ulterekokl el mo Sunday, December 7, 2025. Me a le uaisei e aki olengit e mesubed er a rokui el chedemam kemam el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a ulengesuim me a lechub e ng bleketelem a di mo outekangel el mei el mo er a blil a Bilung er a Meyuns el Takako Masaharu er a uchei er a December 7, 2025. Ngcheangel aki mesubed er kau el Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Choll aki mesubed er kau el Dirrasirs Clio Yuri, Renee Roberts, me a dirrek el rengelekel a Naruo Ngirngeusech, er a Ruth Naruo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Keklau aki mesubed er kau el Rutecherar er a Iholt Ngiratiou, me a rengelekel a Bekebekmad, me a dirrek el rengelekel a Walter Mariur, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Renguul, me aki mesubed er kau el Ngirakesau Renguul, Remurang Renguul, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirmall Ilengelkei Melus, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Oreor aki mesubed er a Blemsum el Susan Iobei Ngirchemat, me a rebebil er ngii, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Metilab Polad Masaharu, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Angela Ngiraloi me a Dennis Oiseuang, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kameko Mear, Obochou Linda Adachi, me a Francis Mear, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Ureked Ngirasar, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Metilab el Mobel Tilei, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Marciana Obichang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Kioko Solang, me a Ngerchedok Teruo, me a rengelekel a Singeko Miyuki, me a rengelekel a Kaoru Isak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Beliliou aki mesubed er a Iruul a Ngirngesang, me a Ed Mabel, me a Bilngebang a Luil Andres, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Lebong Ngirachedeng, er a Itpik James Ngirachedeng, me a Ochob Ngirachedeng, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nicholas Diakalmad, er a Shari Nicholas, me a Harlan Nicholas, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirngerbuch Hilary Amalei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki olengit me tirke el chedemam el diak el medung a ngklir e medengei el kmo kede kauchad el lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dekaingeseu. Me a le betok a secher me a chelsang, me a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a dako kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Idasiar Lester Ngirameked, Ngikleb Ngiratau Nikngual, me a Metilab Polad Masaharu. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Ongit er a ngeso er a chelebuul. Subed er a cheldecheduch er a Angelino Riumd, el kirel a bechil er a Rosemary Blesam, el mla mokedong er a Rubak el Dios, el mo er a kemanget el ulengull. A cheldecheduch a mo er ngii er a December 5, 2025, el Friday el sils, er a blai er a Eisei er a Ngetkib er a Airai State. Tokubets el subed er a telungalek er a Risong, er a kebliil er a Umerang er a Melekeok State. Me a ungil sils el mo er a rokui el chad el ngar er a telungalek er a Risong, aki oumerang el kmo a bltikerreng er a klaingeseu me a ongit el mo er a rebetok el chedad er tia el beluad er Belau, a kmal mo ngosukid er tia el kmal oberaod el chelsengul ngika el ta er kid er a Angelino Riumd, el mla mokedong a bechil er a Rosemary Blesam er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull. Me a le uaisei e tia kmal tokubets el subed el oltobed er ngii a Valentino Ngirkiklang, Teruo Chiokai, Katin Blailes, Felix Ngiraingas, Angelino Riumd, Edwin Chiokai, Debdebek Kloulubak, Johnny Tudong, Jerome Temengil, Telalb Blailes, Hoyt Blailes, Mark Remeliik, Stalin Bai, Ismael Aguon, Swingly Aguon, Jimmy Blailes, me a Raymond Ongino, el mo er kemiu a remechas me a rengelekel a telungalek er a Risong er a kebliil er a Umerang, e kmal olengit a ngeso er kemiu el kirel ngika el ta er kid er a Angelino Riumd, el mla mokedong a bechil er a Rosemary Blesam er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull. Tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a telungalek er a Tmur er a kebliil er a Umerang er a Melekeok, aki kmal olengit a ngeso er kemiu el kirel tia el chelebuul. Tia el cheldecheduch a mo er ngii er a Friday el December 5, 2025, er a blai er a Eisei er a Ngetkib er a Airai State. E a taem a 9 a.m. el mo 5 p.m. Kom kmal mesulang. Signed, Teruo Chiokai, Katin Blailes, Felix Ngiraingas, Valentino Ngirkiklang, Angelino Riumd. Subed er a omengudel udoud. Tia subed er a omengudel udoud el kirel a kemeldilel a Rosemary Blesam el bechil a Rulibek Angelino Riumd. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sabadong el December 6 er chelecha el rak er a 2025. Me a le uaisei e a Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Uchelsias Sialm Salum Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Madrangtuul Singichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd, a mesubed el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, el kmo a omengudel udoud a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, December 5, 2025, er a tutau el mo telia el sils el di mo er ngii er a blai er a Eisei, uchul a kau el ngar er a Ngetkib. Me a le uaisei, aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er a chelsengul a ta er kid. Me a Ngaraard, aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Dilnglodech Rosania Abia, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded, me a Jesse Moded, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E ileakl el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, a mesubed er kau el Eoul Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oluachel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol Maidesil, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Itirong, er a Tino Ngiraked, me mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Michael Blodak, me a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, me molturk er a delmiu, e mei me dekaingeseu. Aimeliik, a ileakl e tokubets el sbedam a mo er kau el Dilrengulbai Sariang Timulech, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dilrengechel Augustina Eluel, me mosubed er a rechad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilrengulbai Eriong Ngiratmab, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngebedangel, me a Joshua Ngirngebedangel, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, me mei kau me a rengelekem e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, me mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Joko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich, er a Dirrametuker Clotilde Isak, me a Hailey Cheriich, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Brengs Adelbai, el kmo mei kau me a rebebil er kau, me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang, er a Salong, el kmo mei kau me a rebebil er kau, me dekaingeseu. Airai, er a beluu er a Ngchesechang, e aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, me mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulob, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiku Ngirngesang, me a Rechelul Keringang Metes, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked, aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik, er a Steven Santos, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, me molturk er a delam er a Helena Arurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar, a ileakl el sbedek ngak el Iechad el Teluang Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, el olturk er kau, me le mei a ngelekem er a Collins Takeo, me a ruchedal, me kim chelim, e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilrengechel Augustina Eluel, er a Jeanette Kuniwo, Robinson Skiwo, Roseberry Ignacio, me a Tekosang Osilek, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. A Ngeruluobel, a ki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang. Me a ki mesubed er a rengelekel a Kenrad, er a mle Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, me mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad Rechuld Eberdong, me a Dil Olikong Ramona Eberdong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, e a ki mesubed er kau el Madrangtuul Sengichi Riumd, Dilngtuul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetong Delmel, rengelekel a Delmel Mobel, rengelekel a Masaia Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, e a ki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Teong, me a ki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil, er a Uchelsia Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Beches, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Esau, me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai er a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai, er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong, Arbedul, er a Dil Rulibek Elsie Tellei, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng sbadel a Remesechau Ngirakesau Master, Dil Remesechau Kerungil Misech, me a Dil Adelbai Doran Inabo, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me a ki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, me mosubed er a rengelekel a Sebal, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Iungel Benjamin Iobech, er a Eriu, er a Kemul Ililau, me mosubed er a rengelekel a Yohana, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iobech, er a Dil Chebas Marigold Iobech, me a Dingelius Moses Iobech, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Oreor er a beluu er a Ngerchemai, e a ki mesubed er a Iechad er Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, me mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik Kuartei, me a ochedal er a Meiar Kuartei, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dilmelachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A Meiuns a ki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Brikul, er a Techereng, me a Enita, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Beliliou a ki mesubed er kau el Balang Ulang Uong, me a Blitang Yoit Singeo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir, a kmal diak el bo lemekngit a rengrir, e outekangel mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lolemolem el obengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Uchelsias Shallum Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Madrangtuul Seichi Riumd, Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. An arrest in a pipe bomb plot from 2021 that targeted political headquarters. I'm Lisa Lacera, Fox News. The FBI says after a months-long investigation of old evidence, an arrest has been made. Brian Cole Jr.'s cell phone pinged in the area of the RNC and DNC the night of the crime, January 5th, 2021. Authorities say bank receipts show that Cole purchased bomb-making materials in 2020 used to make those specific pipe bombs. Now, FBI agents spent hours at his home in Woodbridge, Virginia, a D.C. suburb. He's charged with transporting an explosive device in interstate commerce, as well as attempted malicious destruction by means of explosive materials. Authorities say search warrants are being executed. More charges could be on the way. Fox's David Spunt. The motive for the plot has not been released, and it's not clear if there's any connection with the 2021 Capitol riot. A victory for the Trump administration in the effort to keep the National Guard in Washington, as a federal appeals court has paused a lower court order that would have ended the deployment a week from today. The judgment, though, is not final. Members of the House and Senate Intelligence Committees heard from the admiral who ordered the strikes on a reported drug boat off the coast of Venezuela in September. Admiral Frank Bradley briefed lawmakers in a secure room for about 4 hours. House Intel Committee ranking member Jim Himes says he watched the video of the incident and found it disturbing. Any American who sees the video that I saw will see the United States military attacking shipwrecked sailors. Bad guys. bad guys, but attacking shipwrecked sailors. Senate Intelligence Committee Chair Tom Cotton. What's disturbing to me is that millions of Americans have died from drugs being run to America by these cartels. Senator Cotton says he believes these type of strikes will continue. Investigations into a series of mishaps by the Navy during a U.S.-led campaign against Yemen's Houthi rebels has found the stress of combat was a key factor. America is listening to Fox News. House Speaker Mike Johnson has sworn in the newest member of Congress. Matt Van Epps officially joining the House of Representatives, saying he's ready to get to work. Our constituents are looking for results. The people of Tennessee didn't send me here to just give a speech. The Republican won a special election in Tennessee's 7th Congressional District to replace former Homeland Security Committee Chairman Mark Green, who retired. Van Epps gives Republicans a much-needed boost with the upcoming retirement of Congresswoman Marjorie Taylor Greene, as the GOP will have a slim majority at 219 Republicans to 213 Democrats. On Capitol Hill, Ryan Schmelz, Fox News. The Trump administration has instructed U.S. embassies and consulates around the world to prioritize visa applications from people wishing to visit the U.S. to either invest in America or attend the 2026 World Cup or 2028 Olympics and other major sporting events. At the same time, the administration has added new criteria for highly skilled foreign workers seeking a particular visa that could deny entry to those deemed to have directed or participated in the censorship of American citizens on social media. A language learning company out with a list of the year's most mispronounced words, and many of them were big news stories. Can you say Louvre? It's tough. The language learning company Babbel notes a lot of these names come from different languages, so we have to adapt to a sound we'd never made before. That explains the French museum where the crown jewels were stolen. And Zohran Mamdani, the mayor-elect of New York, also one of the year's most Googled names, says it's Zohran, not Zoran, and often gets Mandami or even Zamdani. Who can pronounce made-up pharma names? Mounjaro is as awkward as it looks, the GLP weight loss drug. The reason people just say Tylenol is it's hard to ace acetaminophen. Fox's Therese Crowley, I'm Lisa Lacera. This is Fox News.